Chini kwplaini sal, belai khe tongthok. Rangchak rijak bagwi rimano, o hano bagwi maya. Rangchak rijak bagwi rimano, o hano bagwi maya. Nograi wngwi kawi phainaino nokhong swnamwi manya. Nograi wngwi kawi phainaino nokhong swnamwi maya. Phaidi takhuk song phaidi, phaidi takhuk song phaidi. Phaidi bukhuk song phaidi, kwrwngsa tonglainani. Raja kami o kakha, thansani boyar sikha. Raja kami o kakha, thansani boyar. Jora sok. Thansa wngwi choba khaiwi hano narwknai, hani bagwi sakni thwino riwi kwlangnai. Thansa wngwi choba khaiwi hano nar- तो करके रहेगा। Tripura is coming. Khoblai, khoblai wngkha. Khoblai, khoblai, khoblai wngkha. Tiprasani phan khoblai wngkha. Khoblai, khoblai, khoblai. BJP party yakarwi Tipra Motha phainairokno khabai khubai lamsogo. BJP party yakarwi Tipra Motha phainairokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Welcome, welcome. Tipra Motha phainairokno khabai khubai lamsogo. Tipra Motha long live. TWF long live. Bubagra long live. Borom gwnang Gopal sir long live. Tipra Dopha long live. Long live, long live. Bubagra ki. Bubagra ki. Bubagra ki. Ang kubui'-no oro teibo tongna muchungmani, phiyaba oro simiya tei kaibao ang thangwi participate ma khlainai. Tumung oda lei thangkha hwnkha hwnkhe paithago lesugwi thango, aphuru khe ah jagani bororok chajakya wngwi kosorwi thangbaio. Aboni bagwi je pharijak jorani bisingo khainani ang muchungo. Tei kaisa khe norok chajakya phunugwi mankha na, ang rong phuljakyani. Kubui kokno ang sao. Saltam jora twi phuljakliya ang, lusi lujak sio. Phiyaba aboni yagulo o tamo wngkha ang tei sanani muchungliya. Ang tini phuljakya wng tongmani abono asol karon. Puila swkang ang kwplaisa Kaitorno se hambai rwnani muchungo. Hambai chini ha bubagrano bo. Chwngno mo platform rimani bagwi. Alaida khe hambai mo amchaini bebak bororokno. Tamni hwnba tumung ang tini o jagao kung chugwi norokni bisingo kok sawi tongmano hwnkha hwnkhe abo norokni hamjakmani bagwi se. Norok ano vote riwi ano kwplai khlaimani se. Phiyaba tini mo kwplai ang kwplai wngmani ya, mo kwplai ha bubar kwplai wngmani ya, mo kwplai thansa kwplai wngmani se, mo kwplai norok kwplai wngmani se, mo kwplai tini ha tei dopha kwplai wngmani se. Ani rangchakni takhuk tei bukhuksong. Ang norokno chongmari wngya swkang kaisa kok samani tongo. Abo wngkha ADC chongmari chwng tumung kwplai wngwi thangkha hwnkhe chwng aswk tongthokna nangya, norok aswk ta tongthokdi, waridi chingdi hinwi. Tamni hinba bwskango chini tei kaisa chongmari tongo. Abo wngkha VC chongmari. Je chongmari phainai June 26 tarikni bisingo wngwi painani nango. And chwng tumung Kaitorni hamari bai tei norokni chubachu bai, norokni hamjakmani bai, a VC o bo kwplai wngwi thangkha hwnkha hwnkhe, chwng jesa khe phano 2028 ni Bidhan Sabha chongmari bo chwng kwplai wngwi nai. And chwng tumung factor wngwi kwplai wngwi mankha hwnkhe, wngkhe phi chwng jesa khe phano chini ha bubagrano Chief Minister snamnai no snamnai. Ang nono kok rw. Bo paithak Chief Minister wnglak chini borokni bisingo. Chwng tumung kha baksa kha thansa khai tongkhe, ha bubagra chwng loge ri thangkha hwnkha hwnkhe, bini yagulo bo chini bororok waire wai Chief Minister wngwi thanai. Tei kaisa kok. 2030 swkangno chwng chini manthai mannai no mannai. Tamni hinba ani understanding ang je bujimani mote, phainai 2029 ni Lok Sabha chongmari o kuno political parties, na BJP, na Congress, absolute majority manwi sorkar gothon khai manglak. A jorao hwnkha hwnkhe borok jesa khe phano chini songdari MP, saichung chuk je tongmani MP no samungo nangnai. Aphuru borok chini ha bubagrani yakungo phai ma klai phainai. Chwng bo a jorao tugwi moji torwi kok sataya khe tongnai borok bai. Tei chwng borokno sanai, tumung norok chini manthai rikha hwnkha hwnkhe chwng norok bai dainai. Tumung norok chini manthaino riya hwnkha hwnkhe chwng Congress bai thanai hinwi. And chwng mohai halok boi rinai. Borok jesa khe phano stamp paper no chwngno swi rinani twi je chwng wngkhe bi chini manthaino rinai hinwi. Phiyaba mo halok, mo hai jora chwng bowi mannai. Chini manthai sokthai mo hai jora chwng mannai. Tumung chwng kha baksa kha thansa khe tongkha hwnkhe se. Chwng tumung ha bubagrano logi ri mankha hwnkhe se. Tabuk norok se sadi, chwng ki thansa tongya tongya, chwng ki ha bubagra logi rinai de riya? Rinai! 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 Mo halok chwng mo hai jorano boi manai. Chwng tumung phainai VC election wngthung, phainai Bidhan Sabha election wngthung, phainai Lok Sabha election wngthung, chwng jesa khe phano Tipra Mothano vote rikha hwnkhe, Androso Markhano vote rikha hwnkhe. Khobordar, chwng tumung nok kaisani bagwi, khidak nokni bagwi, loan kisani bagwi, tomtomni bagwi, autoni bagwi chwng tumung oroi poroi wngwi thangkha hwnkhe chini manthai sokthai chwng tei manya wngwi thanai. Ang hinya, je chwng tom tom nangya, chwng auto nangya. Ang hinya je chwng nok nangya. Ang hinya chwng loan nangya. Je manmani bebak nahari paidi, nahardi, because abo chini manthai se. Phiya ba vote riphuru wngkha hwnkhe Tipra Motha no marinai, ha bubagra no marinai, ang Tiprasa manthai no marinai. Ang kok rimani tongo norokno. Phainai chongmari, phainai chongmarini swkang campaign khai tongphuru. Mungtham ang nono kok rimani tongo, a kok rok haino hai nono muitu khlai rwni muchungo. Norokno ang sajak, Kaitorni hamari bai tei norokni hamjakma bai, norokni chubachu bai ang tumung kwplai wngwi thangkha hwnkhe. Buini constituency tamo abo ang siya. Phiya ba chini 11 Maharanipur Teliamura constituency o jesa khe phano bwrwi khoroknwino chwng kuchuk position o tlangnani hwnwi ang sajak rina norokno. A jora sokphaiyani kasukha. Phiya ba ang nono kok kwchanani muchungo. Phainai VC election o nini ani wngyawi, ani kaka, ani mama, ani nokni borok hinyawi, ani nok arini borok hinyawi, norok mo hai takhukno, mo hai bukhukno chongwi ma rohornai, sak sakno pharogwi manwi twi. Sakni bagwi simi, sakni nokni bagwi simi, sakni nok arini bagwi simi uansukya, phiya ba mo elakani bagwi uansuknai atiyai borokno norok chongwi ma rohornai. Because norok je borok chongwi rohoryo, a borok bai se ang samung tangnai. Tumung norok hamya borokno chongwi ri rohor kang kang khe, ani kwpalo to hor chwngnai no chwngnai, norokni kwpalo bo chwngnai abo muitu nanai wngnai. So norok borok kaham chongwi rohornai ble na? Rohornai! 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 Tei kaisa kok, ang norokno kok rimani tongo. Actually, abo ani imangni kok sama si tongo. Abo wngkha 11 Maharanipur Teliamura constituency ni nok kaisa ang aguli o tangnani muchungo. So that mo amchaini bororok GB thang klai khang khang khe, IGM o thangna nang khang khang khe, buini nogo thuna nangya twi. Hospital lama o thampui yongkha warjai thuna nangya twi. A nogo thang thwi ma ni twi. So that mo amchaini bororok porinani muchungo. Bokhorok kaham, phiya ba rang kwrwi pori manya. Borok a nogo thangwi tongwi pori mani twi. Phiya ba mo ani imang, mo hai joron se mukthang khlai manai. Chwng jotono kha baksa kha thansa khe tong kha hwnkha khe.